Siema! Dlaczego witamy Was spod hali na Skarpie w Sząbierkach? Dowiecie się niedługo. To jest bardzo tragiczna historia. Tu Patrycja, leci jakiś gość. Gdzie on tak biegnie? Halo! Panie! Szefie! Patrycja, kierowczynia. Tutaj niesamowity wehikuł produkcji włoskiej. Górny Śląsk, Bytom, Sząbierki. Kierunek Świerklaniec. Czadu. Tu można zaobserwować pewien niesamowity fenomen drogowy. Jest to ulica Karola Miarki, na której znajdują się 3 oznaczenia. Stare oryginalne, stare tymczasowe oraz nowe tymczasowe. Od kilkunastu lat tutaj w Rozbarku, w tym miejscu niestety mamy pusty plac, a wyobraźcie sobie, że tutaj stała przepiękna, ogromna, chyba najładniejsza w okolicy kamienica. I cyk, to był moment. Koniec Bytomia. Witają Piekary Śląskie. O, to się dymi z niego. I hotel rezydencja, w którym pani Magda Gessler często... nie wiem, co ona tam wyrabia, mam pewne przypuszczenia. Widzieliście, jakie niesamowite osiągnięcia cywilizacji zachodniej? Patrzcie to. Macie u siebie takie coś? McDonald's? Na pewno nie. A tu jeden z najsłynniejszych szpitali, czyli piekarska urazówka. Że jak komuś w miastach okolicznych się dzieje nagle coś złego, to tu go przywożą. A tam muszę poreklamować pyszne burgery w Klapsie. Nieodpłatna reklama. Klaps, mam nadzieję, że słyszycie. Tu widzę, piekary mają poważnych malarzy. Tu proszę, nie tylko Bytom się rewitalizuje, ale wiele miast w naszej krainie. Pięknie, pięknie. No i tu chyba nie trzeba reklamować świątyni piekarskiej Bazyliki. Piekary Śląskie to jest miasto mi, że tak powiem, dobrze znane, bo ja tutaj już przyjeżdżałem od dziecka, od małego do mojej mamy do pracy, bo moja mama tutaj pracuje już od wielu lat. Jak większość górnośląskich miasteczek, miasteczko schludne, zadbane, czyste, zabytkowe. Coś trzeba tu kiedyś więcej ponagrywać. Patrycja, czadu! No, tu muszę powiedzieć, że się pozmieniało, bo jak żeśmy ostatni raz byli, to nie było tu takiego dworca przesiadkowego. Tutaj, proszę, ładuje się elektryczne mini. A, tu było dofinansowanie z Polskiego Ładu. Wynajęliśmy za niemałe pieniądze taki oto wehikuł, proszę. Dwuosobowy napęd manualny, wajcha. Tu siedzi Patrycja, ja kieruję, potem się zmieniamy. No i cóż wam mogę powiedzieć? Świerklaniec, park, proszę, kwiatostan, drzewostan, dzieciostan, czymcie się ramy. No i tak to się pyndaluje. Proszę, zajeżdżam i po hamplach. Ale nie tak szybko. Piękny ten budynek jest. Uwaga, teraz nastąpi nielegalne przekroczenie szlabanu. Czymcie się. Dobra. Później jak to się rozpędzi, to lepiej. O. Proszę. Proszę Państwa. Górny Śląsk. Świerklaniec. To jest niestety malutki, tylko malutka resztówka tego, co z tego tutaj wszystkiego zostało. Dzięki oczywiście braciom ze wschodu. Łabędzie pryskają wodą. Słońce świeci. Piękna sprawa. No, lepiej, żeby się nie wywalić. O kurwa! No, to Mikołaj, jest niebezpiecznie. I pa, driftem. Jo. Cyk. No i wydaje mi się, że tak tu to wyglądało, proszę Państwa, że tutaj jest tam fontanna i tam w tle byłby pałac. Byłby pałac oczywiście, gdyby nie Moskale. Tutaj w tym miejscu był ten cały wielki, piękny pałac. Tylko tyle się z niego ostało. Przynajmniej piękne fontanny i kilka takich elementów architektury.
I niestety to nie jest też przypadek odosobniony, bo taki los też spotkał pałac Winklerów w Miechowicach, który został spalony, potem po wojnie już przez polskich saperów wysadzony. Podobny też los spotkał pałac Goduli w Sząbierkach, po którym niestety dzisiaj nie ma w ogóle ani śladu. Wielu ludzi nawet nie wie, że taki istniał. I jeszcze dziesiątki, setki takich budowli po całym Śląsku i po całym Górnym Śląsku. Brakuje mi tu jednej rzeczy, mianowicie dzwonka albo titka. A tak to muszę ryczeć. Z drogi. Teraz następuje zmiana. O kurde, to już nie jest tak, człowiek już nie ma 16 lat. No i takie coś, taki układ, Patrycja, mi się podoba. Pyndaluj, pyndaluj, pyndaluj. Będzie dobre. No co, jeszcze jedno kółko? Ciś. Ciś, Patrycja, bo mi się bardzo dobrze tu, jako pasażerowi, elegancko. Taki jestem, taki wychillowany, proszę Państwa. Tak trzeba się w życiu umieć ustawić. Need for Speed. O, ile kłódek. Zakochańce. A jeszcze jedna ciekawostka jest taka, że brama, która była przed pałacem, jest przeniesiona do Chorzowa, do Parku Śląskiego i możecie ją zobaczyć przed chorzowskim zoo. Bydzie. No i tu za wysiłek po podróży Patrycja mi sprezentowała oto taki sorbecik mango, a Patrycja pije o smaku curacao, sorbecik o smaku borygo oraz lodziczek, ale on taki wygląda, Patty, choćby był z pianki do uszczelniania. No nie? Nie zamarznie mi mózg. Ej, ale taki mały? Bo nie mam. I tu proszę o sorbecik, tu chillera, słońce świeci, woda płynie. No i co? Przyszły koleżanki dwie, zwabione. Sorbeciku. Ty, a tu leży cygareta. Weź się, nie chcesz się zakurzyć. No to nara. Piękny budynek restauracji Villa Park, ale patrzę na kartę, no i nie podobacie mi się. Szlak rowerowy Leśnorajza. To my musimy się kiedyś, Patrycja, wybrać na taki szlak. Proszę, USB tu tego. Co wam powiem, no. Tu, w Świerklańcu, normalnie Norwegia. Mam nadzieję, że wam się taka krótka, bardzo spontaniczna wycieczka, bo mieliśmy jechać całkowicie gdzie indziej, ale to i tak zobaczycie, tylko że za niedługo. Także mam nadzieję, że wam się podobało. Jak się podobało, to bardzo mi będzie miło, jak zostawicie tam ocenę jakąś. Jak wam się nie podobało, to negatywną. I oczywiście zapraszam was do wybrania się, jeżeli jesteście tu gdzieś z okolicy, ale nie tylko, do parku w Świerklańcu, bo jest naprawdę piękny, zwłaszcza o tej porze roku. No i tyle. Możecie mi napisać, co może byście chcieli zobaczyć gdzieś tu z naszej okolicy, albo co byście polecili. Patrzcie tam jako.